Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Бур ӵукнаен. Удмуртия Федерация гурт удысэз азинтонъя 11 программа келяз. Соос пӧлын потребкооперациез азинтон. Та удыс нимаз юртъер хозяйствоослы азинскыны юрттэт сётэ. Угось потребобществоос калыклэсь мултэсэн поттэм ваньбурзэ басьтонлы саклык висъяло. Тросэз гуртоос туннэ ас юртъеръёсазы пудо будэтыны тыршо. Семьялы со шӧдскымон юрттэт луо. Пудоез сӥльлы вандыса коньдон поттыны луонлык вань. Та ласянь гуртоослы юрттэт сётыны сюлмасько райпоос. Кылсярысь, мимала соос пыр ог 6000 тонна сӥль вузамын. Тросэтӥ районъёсын мынӥське уж, пуктӥсько скотобойняос, малы ке шуоно, тани требованиосъя ближайшие аръёсы кутэмын луоз положение, кудӥзъя частник ачиз будэтэм пудозэ вузаны малпаз ке, ас дораз вандэмез сое уз луы. По ветеринарным требованиям, аслыд ке тон гуртад кельтыны малпаськод ке, пожалуйста, нош кытын ке вузаны ке малпаськод, только на специализированной скотобойне. Малы тыметъёсын чорыг кулэ, кытын кутӥське биотопливо но вань-а лемтэйёслы пумит пуктэм прививкаослэн ӟечлыксы? Табере тодо Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскисьёс. Соос сюлмаськытӥсь юанъёссылы валэктонъёс инкуазез утёнлы сӥзем урокын Виктор Туганаевен, биологи наукаосъя докторен ӵош утчазы. Нылпиосын ӵош визьнодзэ йылтӥз Пётр Пушкин но. Экологи ужпумъёсты эскерон но тодосчиен кенешон Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскись пиналъёс понна нырысетӥосыз ӧвӧл. Та уж дышетсконниын рос-прос нуиське. Арлы быдэ пиналъёс Ижкарез чылкытатонъя ужъёсы пырисько. Валало, ваньмыз со азьланяз асьсэлы ик ӟечен берыктӥськоз. Азьланяз егитъёслы улоно на, мӧйыослы со тунсыко но, соос асьсэ даурез ортчемын ни, асьме азьлань улонэз чаклано, со ласянь югдурез эскероно, соин ик та ужен туж, туж зол, та ужез туж зол эскерыны кулэ нырысьсэ ик егитъёс. Россиын 2013-тӥ ар сӥземын инкуазез утёнлы. Инкуазь со сыӵе ик дормы. Сое ӧд ке уть, уз луы азьланезлы оскон но. Та веранэз Кузебай Герд нимо гимназиысь пиналъёс ӟеч тодо. Но тодэм гинэ югдурез ӟучомытыны уз юртты. Асьмеос инкуазь шоры умой ке ӧм ке учкы, ӧм ке учкы, действительно, может, вазь бере кышкыткес луыны, кышкыт луыны. Али асьме кунмы, то есть асьме странамы, инкуазь ласянь улэ, кызьы али, ну, сокем ик кышкытэз ӧвӧл. Малы ке шуоно, гурт хозяйствомы, заводъёсмы ляб ужало. Озьы ке но басылскыны дыр ӧвӧл. Губиос сямен кар но гурт котыръёсын жуг-жаг уян интыос йыло. Каръёсын машинаослэн ӵотсы лыдъянтэм. Ваньмыз со адямилэн ужез. Кытын улӥськом, отын ик жагтӥськиськом. Соин чылкытатон сярысь вераку, ужлэн ӟечлыкез мед луоз шуыса, нырысь ик воштоно адямилэсь малпанъёссэ, психологизэ. Мон лэсьтӥ аслым сыӵе вывод: ваньмыз адямиослэсь шуыса зависит. Кызьы, мар ми, кызьы ми инкуазен асьмемыз возём, озьы ик со но милемлы кызьы берыктоз, соин умой ке, умой луоз ваньмыз. Зэмзэ но, азьпал улонмес асьмеос лэсьтӥськом. Потэ ке адӟемдэ ог дасо ар ортчыса укно сьӧрысь пурысь суредэз, эн сюлмаське инкуазь сярысь. Нош чылкыт омыр, вож турын но писпуос мед луозы шуыса, трос кулэ ӧвӧл. Уте инкуазез, эн жагтӥське. Пётр Пушкин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Мордовиын «Мисс студенчества Финно-Угрии 2013» нимо калык куспо ӵошатскон ортчоз. Отчы тямыс нылъёс пыриськозы. Элькунмылэсь данзэ утёз Удмурт кун университетын дышетскись Анастасия Петрова. Сое шаерамы умой тодо ни. Анастасия мыло-кыдо пыриське пӧртэм ужрадъёсы. Со «Чеберай» конкурслэн финалистэз, «Мисс Удмуртлык» нимен пусъемын. Анастасия Петрова понна куараез сётыны луэ ини Мордва кун университетлэн сайтаз пырыса али ик. Якшур-Бӧдья ёрос культурая центрысь «Тӧдьы-юсь» огазеяськон вить ар тырмонзэ пусйыны дасяське. Вашкалаосмылэсь сям-йылолъёссэ сцена вылэ оскымон вуттэм, пӧртэм ужрадъёсы пыриськем сяна, огазеяськон бадӟым уж нуэ пиналъёс пӧлын но. Юбилейлы сӥзем концертсы чакламын 23-тӥ южтолэзьлы. Кызьы мыно солы дасяськон ужъёс, тодӥз Светлана Кибардина. Сюк милемлы тазалык, зор но сёт, ю-нянь но мед удалтоз, пудо-животмес но эскеры. Ӟеч нылпиен шудбуро улыны-вылыны мед кылдоз, оскы Инмаре. Вашкала удмурт кырӟанъёс быдэстэм сяна, учкисьёсызлы ансамбль дасяз но возьматӥз ини трос гинэ сям-йылолъёсты: йырпыд сётон, Быдӟым тунал, Мудор кыз но мукет. Репертуаразы озьы туала кырӟанъёс но. Мукет фольклор коллективъёслэсь та огазеяськон висъяське дӥсьлы бадӟым саклык висъяменыз но. Вот это, например, шапочка для девочки из бисера. Сами накручивали из медной проволоки украшения, из бусинок. Вот этот пояс. Всё шили сами. Пыдкукысен йыркертэтозь ваньмыз ас киынызы вуремын. Котькуд чеберман арбериоссы, шор дауръёссы улэм удмуртъёслэн нуллэмъёссылы тупа. Соосты лэсьтыны кутскемзылэсь азьло бугыръяськоно луэ книгаосын, шуэ «Тӧдьы огазеяськонлэн» кивалтӥсез Татьяна Селивёрстова. Озьы археологъёслэн но историез эскерисьёслэн ужъёссы вылэ пыкиськыса, кылдо костюмъёс но чеберман арбериос. Мон ӧй но малпа, озьы выро шуса, нош одӥг пол эше вераз, диплом гожтоно пе, юртты мыным. Отысь со милям нырысетӥ номермы потӥз, «Тӧдьы». Сэре мон кызьы ке кутски лыдӟыны книгаосты удмуртъёс сярысь, кызьы улӥзы, ма выризы, кыӵе дӥсь нуллӥзы, и сюлмам пыриз-а, мар-а, собере кутски мон, ну, заинтересовалась. Туннэ та огазеяськон ушъяськыны быгатэ ни трос вормонъёсыныз. Элькунамы пусъемын пӧртэм дипломъёсын, соосты ӧтчало ёрос но элькун праздникъёсы. Нош кылем арын Чебоксарын этнотеатръёс куспын заочно амалъя ортчем огъя Россия конкурсын гран-при утӥзы. Ну всё, я готова на сцену. 23-тӥ южтолэзе «Тӧдьы» учкисьёсыз азе бадӟым концертэн потоз. Учкисьёсты туала керӟег улонысь нош ик сабырлы вашкала дауръёсы вуттоз. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын студент кырӟанъя «Многоголосье 2013» нимо 10-тӥез фестиваль ортчоз. Фестивале пыриськозы ӧнер сётонъя дышетсконниосысь студентъёс но преподавательёс. Устолыксэс возьматозы ансамбльёс, дуэтъёс но нимаз кырӟасьёс. Чузъяськозы студент улон, ӧнеръёс сярысь, атыкай музъемез гажан мылкыдо кырӟанъёс. Куазьлэн шукыръяськыса улэмез кӧня ке нунал ӵоже ини шаерамы улӥсьёс понна одӥгез валтӥсез сюлмаськон луэ. Шугъяськонъёссы кылдӥзы сюресчиослэн, автомобилистъёслэн, озьы ик огшоры калыклэн но. Угось тузямтэ сюрес вылтӥ мынон-ветлон тросэзлы секытэн сётске. Но ӧнерчиос верамъя, тол дӥськутэз ватыны вазь на. Туннэ шаерамы нош ик циклон вуоз. Лымыялоз, пельскоз, тӧл секундскын 7–12 метре пельтоз. Но шутэтскон нуналъёслы куазь нош ик кезьытскоз, сюресъёс вылын лымыбукосъёс, йӧвалег луоз. Куазез эскерисьёс чакламъя, толэзь пумозь кынтылыса, лымыяса улоз на. Шорез учыръёсъя министерствоысь ӧнерчиос сюлмаськонъёссэс верало. Кезьытъёс бере шуак шунтӥз ке, трос шугъяськонъёс кылдыны быгатозы. Тӥни ваньмыз. Учке милемыз 19 час но 40 минутэ ӝытазе. Ӟеч луэ.